Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí hoitám saidde, ICJ kuthor maze ziín ehón fúnani ókkol soler. ICJ kuthor kes yián añí dekídde militari hókumote honó dinó ziti no faribo. Ere sirif bana Rohingyare jenosaid goijjé de mamela yián no. Bana sirif Rohingyare jenosaid goijjé de yián to Rohingyar torfóttu kambiyab usan gori zadde. Hás Borma koume, oinno oinno koume, militari koumor hélaf e fostar ókkol diyére sóo, beçi bái ki hoó? Beçi bái ki hoó? Bormar ekkán dec, ekkán demokresi accíl de decore, e newáin uçí aiyóre de asé, ana tin gorí baade loti thaime thaime, thaime thaime de asé, koumore zulum goijjé, haijjé, maijjé, zetto kisímor zulum asé, zulum gorí aiccé de ibá militari hókumot. Thaime thaime. Kolejor fuaindóre óite, ende, aam maincóre óite, e ana tin gorí loti militari hókumote, newáin ya, e óite aijja foijjonto. Ze duggún mane ahér aiyóre de asé, Aung San Suu Kyi ana tin gorí. Ana tin gorí baade de asé maincóre fara fara bom mare, bidu kula, yeta kula de asé mari fele, sang sang mari fele. Iín bekkún tuli dóijje. Ibá ICJ kuthor muúntu na. E beçi ibáye sóo lal batti batti, beçi ibáye ki hoó. Te tara hoóidde, bana sirif militari hókumote Rohingyare jenosaid goijjé de yiánor kes baade yó oinno oinno koume yó to militari hélaf abas ókkol tuli dóijje ere. Tóile keéngorí militari hókumot hári faribó? Dáibolla honó ekkán rasta nái. Zoto dhoilla ere tori tori gorér dile ere, ítara de asé, militari torfóttu giyé de, Kokulain folana dosana nái na. Ere bout hoçuwa goríbo ítara. Añár kéyale, añár zana mozin, añár buza mozin, ín ere nosolibó. Militariye beci deri óiye, 1962 óiye. Bormar ekkán cúndoijja ekkán demokresi decore, ekkán duniyar muúntu ekkán rois dec, ekkán de asé tuáñgora decore, e militari hókumot de asé, ana tin gorí baade loti, dóilla bodóilla zulum ókkol koumore goitté goitté dec yiánore ki banai féle, bikari banai féle. Hatta aijja foijjonto. Iín bekkín tuli dóijje, Bormar koumottú tuli dóijje de, oinno oinno koumottú tuli dóijje de. Fostar iín sóo beçi ibáye ki hoó, tara bani buzó, fúno beçi ibár hotá. Buijjó né? Thaime thaime militari hókumot asé, zulum gorí aiccé de aijja foijjonto. Tóile e motto keéngorí militari hókumot, ICJ kuthor kanunottú keéngorí dái faribó? Keéngorí hári faribó? Hoçuwa nogoríbo ki, ítara hoçuwa ítara basibálla hoibó. Kokulain hoiyé de no né? Ibá bol kéla soledde, 11 zone eçé háttu ar 11 zone eçé háttu. Zar gólore te sóole de endilla añárar góloro, añára sóole gól nái na. Mesal diyére hoiyé de. Toi ítara endilla sóole de, háleke sóole honó de rain de dekí de. Ere bana Rohingyar mamela no. Fura Borma mulukor oinno oinno Borma koum óite oinno oinno koum óite mamela militari hélaf abas ókkol tuli dóijje. ICJ kuthor muúntu sóo. Buijjó né? Te Allar hañsé dua goró bái ókkol, añára Rohingya koum óite beci mozlum koum, beci komzur koum. Komzur de, endilla komzur de, duniyar maze honó koum no táibo endilla. Tóile Allah subhanahu wa taala, mani, komzur ókkolore sáñt de. Añára sirif Allattú magiyum. Incállah, biiznillah, Allah añárar Rohingya koumor duare Allah kobul gorí diya nái, pakka pakka Allar uore yakin rakí. Allah añárar koumor goijjé de zulumor bodola Allah añárare insaf dilo. Ar añárar hók zin hári loi. Añára honó decóre alok gorí tukura goittó saidde no. Zendilla tarár mazé milaicílam, añára zendilla mile toiyar dóttu. Hók zendilla dahái de kole hári loi. Añárar zulum goijjé. Añárar hók yián wafes saidde. Te añárar hók Allah añárare dila fán. Tó bái ókkol, ó fura Rohingya koumor maa boin baf bái ókkol, fañs ottó nomás mazé dua goijjó. Party marty ei sei añára tana no diyó. Zar party loi te táko, lekin hókor uore ham goró. Party tana tani diyóre bái bái maramari no diyó, bái bái fitna fasad no goijjó bái. Ibá fitna goré de wokto no, ibá ahéri wokto. Rohingya loi ibá geccó. Tara hoidde, party zodi mili no failleyó, zar zar partyr mazé te ham goró. Lekin hókor uore ham goró bái. Rohingya hók fán. Gulamittu Rohingya azad fán. Oinno oinno koumor loi Arkanor zominor mazé Rohingya koum. Ekkán zinis onora saiyó ni, onora kéyal goijjó né hoi no fari. Gold medal dedde ibá tó dhoijja. Lodde hín musolmanor fuain no né, Rohingyar fuain no né. Gold medal loibar somot ze hollare mani hoddúr niurassó, dhoijjar uzu. Yián hone ki kéyal goijjó né? Din Islamor maze, hín jaiz asé né billa? Ar mone hoó to hoó. Hín din Islamot jaiz né billa? Sóidare engori niyóre, engori niyóre, Allah engori, Allah sóidare sóida gorer fán no óiyo, nauzubillah. Hé, hoó de moulovi sáb, e zinis ehón kiyá giyal goijjó né? Arkanor maze ei thaim ibá loi alem ulama nai niki? Híni tara no deké niki? Híni zinis ehón jaiz asé niki? Decór bordare, decór flag-ore, land-ore, lei diye goittó dua. Añáráre iskulor maze oinno oinno Buddhist ókkole holla niyóre tumi tarar fuain di. Añárar ustad ókkole mana goijjé, tuáñra holla no niyóre yó, át tuli bade mana. Sók uddá mikká no gorí de. Peto to mi mane gán uba lei diye hoile hotar, oinno koumor fuain de holla niyóre, tuáñra holla no niyóre ba. Tuáñra mana át tuli bade mikká lei diye gorí ya. Sók uddá mikká no gorí de. Kintu din Islamor maze mana. Allar bade honikkáre sóida goron mana, cirik guná. Añárar iskulor maze, giya madrasar maze, añárar ustad ókkole endilla cíkai. E zobanar maze endilla cíkai de, ula alem nai niki? Arkanor maze deikkó na, moulovi sáb, hálot deikkó na. Musharikin Hazarot ar 50 lak Rohingya kemot Bormar bútore ar bibinno zaga zedún asé, egunore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram báiyain, só duniyar kel, e duniyar kel inor bade Allar ekkán hukum asé, inshallah, yián óibo. Allar ekkán dostur asé de, kanun banai diye duniyar ziyán asé, yiánor maze Allaye zetodin duniya asé, etodin fóijjonto Allah taalaye duniyare asbab hísabe nizor fel afalor uore e duniyar tamam insanor ham, mukaddar, tokdir, e insanor felor uore Allah taalaye muallak gorí raikké. Tóile ze Allah taala beggúnor akole solim diye, yián loiyóre rasta ibábe zaile añárattu mosjidot, ibábe zaile kiyanot. Tóile to zattú ziba ziyán fosón lage añára zongói. Tóile firista uggúa aiyóre tuáñre baijja baijja no mosjidot loi zaibo, no kiyanot loi zaibo. Tuáñr akol di félaiye Allaye banai baiccót. Akole solim, jisme solim. Tuáñr akole Allaye diye de, dan goijjé de, sói akol yián loi tuñí sói estemal goríba de. Kúlasa báiyain, hotá lamba ói zaile kúb kuitte ente muckil ói zaiboi. Tóile ehón ICC mazé ze mosálagan soler, mor muhtaram, e Borma, Mog Borma, hás gorí Mog ar Borma, Bormar bútore ziín hókumot gorér, iín eri militari fóuj ókkol zete kisím asé, iín beggúne Borma azad óiye de óite, añára Arkanor zominor Rohingyare hás gorí alok gorí zulum gorí aiyér de, foila sador sobob óiye de, Arkan yián Mog Bormar no, yián Musolmanor zaga. Nam uddúa Islami nam Arkan. Tóile ehón Moge Arkan Army hoi nam diyé. Toi yá tará yián zaga yián eén hoi fare de yián 700 bosór Musolman hókumot goijjé. Yián eén uggúa thaim aibó, ahérottú zai yián de abbar Musolman dóul ói zaiboi. Tóile ítarattú ítarar jugurafiyat, ítarar malumator mazé beggún tarár tuor wagaira beggúnottú malumat asé de. Tará tamam Borma azad óiye de óite tará Arkanor zomin yiánor mazé endilla gorí dóri táikke de, itará ekká koum asé de, ibáre añára rakí no farim, fúañti thaim uggúa aibó tará sir ói zaiboi, kiyá yián Arkan Islami namor uore boinné de tolla. Te yiánoré báfiyóre foila newainge Arkanore Rekain banai diyé. Tóile ehón Rekain Tekain duniyai no sine, Arkan hoilé sine de hísabe, e Mog ókkole najayes, Mog ókkole Arkan Army hoi banaiyé, yián añárálla bóli de faida ódde. Tóile tuáñra Arkan Army hoiyóre army banor, tóile añára Rekain kiyá goijjíla? Ure Arkanor ziín girós accíl, ínoré maáron goríbolla. Tóile yá ekkán jenosaid foila sátor mazé Arkanoré tará Rekain banai de yián. Tóile Rekain banai Arkanottú zehetu Musolman abadi asé, beggúnore aste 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 októn foktón duñrai félaiyum. Duñraiyé yó, aijjó nelat asé. Bútore kessú asé de no de, mogor tabbe dalal ókkol asé. Ar duwá manúic mojburir mazé asé. Te iín dóra no zar, aksar bútore asé de iín Mog Bormar dalal. Almuhim zok, ehón e foila sát Arkan nam loiyóre tará bazi giyé goi, incállah Arkan Rohingyar táibo de yiánolla. Yián buzai félai lab ótara. Buzai yiánoré yián ziyada tákibolla, Rohingyar átot zaibolla, ó Moge Arkan Armi hoi tuille de yián sobob. Dusra lombor or mazé itará military ye Min Aung Hlaing e tará geng kélaiyóre Arkanor mazé Mogore tuli di raikké, ére raite dine maramari dóra dóri, añára ére Rohingya ziín fara giyói, kúb Bangali ínore aní no farir, kiyá ar yián amar ne cánti nái. Duwá koumor dormiyanot fosad. Yián hoibólla, ICC ttú basi, yián hoibólla bóliyore Mogore tuli diyé. Dusra lombor or mazé Moge giya yián hoibó, ar tesra lombor or mazé zaiyóre hoó de Arkanor mazé ze Mohsin asé,